Bao. Vaje. Çi vajîme? Vaje. Mevajîme. Nêvana? Ya. Hindî qerar bide ci, vana nêvana? Sira mevajîme. Pê ma de nusno. He. Se vajîme, îta ra ma vajîme şarê Nazmîya ke tever de, dugel de, şeheran de, gurbete de, xerîbîye de, îna rê zaf zaf selam bo. Rindekîya Nazmîya ewro ame verê çimanê dîna. Eya nika koto ra sima vîrî bêrê, pêro pîya bifetelîme, sima rê kî roza xêre, roza rinde wazena. Hadi. Akşam televizyonda çıkmadı mı telefon edeceğim. Nika numara mi to de esta ki ti mi rê telefon kena. Benîşt cina? Benim bu cina. Ha, to rê benîşt. Nika qijên de ma ew kerdêne ke pîla ra vatêne ke yaw ma rê beçiş, ma rê beçiş, ma rê beçiş. Jü beçiş nêdêne ma. Ma ge pî û kalîke can do, gifto ca verdo, ho rê wa beyme kow ra. Nika ma honde qalê ci keme, vame Baba Duzgin, mekanê Duzgin. Aha, îta ra, îta ra aseno. Remena kotî? Rame uza vindeme. Uza vindeme, hiç, ama ha şemsîye. Ha, şemsîye, îno. Şemsîye. Nika nîyado xo ma. Ya ma şum ga ma şî. Nika kamcî dewe derîme? Dewa Kureyş derîme. Mekanê Kureyşî yo, sima kî eve çimunê xo vînenê. Miletê ma gumre yo. Nazmîya derîme, şêrîme leyê miletê xo. Ma bi xêr, ma bi xêr. Ma bi xêr. Ma bi xêr. Ma bi xêr. Bira, Semî. Sonde gere nêveze bak. Telefon ken to rê ya. Kam rê telefon kena? Akşam to rê ken. Akşam televizyonda çıkmadı mı telefon edeceğim. Nika numara mi to de esta ki ti mi rê telefon kena? Ez cên, ez zara cên. Zara cêna. Ez zara cên. Ez telefonê mi to nêdano. Ya danê, danê. Nêdanê. Ya ma binê gol ya. Nêdanê. Ma binê gol ya ama nêdanê olur mu? Nêdanê. Çitur nêdanê ya? Kam dano to? Ha, o cên to. Ti ke kamî ra biwaze Xizir va ki to nêdanê. Danê, danê. Vanê Çîdem Xanime ke misade de, dame. Yok. Çêneka mi çi namê o Çîdem a, onun için. Heq to rê verdo, Heq to ve pê nêkero. Heq to ve to nêkero, daîmî, daîmî efendim program wek kerê, daîmî ma bixecelnê. O to çayê va ke no birayê to. Vinde, vinde, vinde pê bije. Va ke ma bixecelnê. Heya, ma tim a tim her roz ma xecelnîme. Nika sira yê min a, mi bixecelne. Ya. Hadi, de mi bixecelne. Bixecelne, bixecelne. De hadi bixecelne. Ya bixecelne, haq o. Ma vano ke her roz ma xecelnena. Ma sima ki bixecelne. Yani vano, qesey bike vano. Bu memleketin şeyini söyle. Bike. Ya, ama delal. Namê to yo xêr? Namê mi Latîf o. Latîf, sare û çimunê mi ser. Ti se kena bao? Valla bu şa to, se ki bu ye bi qawa sömü çi? Ti be Heq kena. Ando ki Gölego göç kerdo. Ma Gölego, Gölego. Xarîge ra. Hopera, hopera göç kerdo ha. Balıca, Balıca. Xo rê kira vero. Ben Balıcalıyım. Ti se va, ti se va. Bije, bije. Ben Balıcalıyım. Ez van na Bozca ra, na zara emekli o. Xarîge ra. Ya. Bozca ra. Balıca, Balıca. Balıca. Ama namê virên zonê ma de se vanê? Zonê ma Boluca. Onca Bolca. Xarîge kamcî? Aşağı Doluca. Doluca. Tamam. Ha, Doluca. Tamam. Bizim köyün ismi değil. Ala mikrofon nerede? Buyur canım. O da Balıca. Buyur canım, buyur canım. Vinde, vinde. Oy Boluca. Ala vinde. Balıcalıyım, Balıca. Bolca. Sare û çimunê mi ser apo. Xo nas kerdin. Sare çimê to. Tamam. Ez Rıfat Sağlam o. Rıfat Sağlam. Ha. Sima ser, sarî ser apo. Sare to wes. Sare to wes. Teşekkür ederim, sağ olasın. Xêr ama, ti çi xêr ama. Zonê ma qesey bikere, zonê ma. Darun ama. Heq şeref sima var kero. Zonê ma qesey bikere. Zonê ma ya. Zonê ma qesey kena ma, zonê ma. Xecelîyayîs honde vîye. Se kena, ha. Çîdem endî xecelî şêro. He. Sima mend. Sima kose de mend, qusure name de. Ti kî namê xo mi rê vaze birayê. Namê mi Zekî yo. Ez Haydar Bakır. Haydar Bakır. Bakır. Sima se. Ez Mahmut Albayrak. Sare û çimunê mi ser. Va ke ke muxtar o. Muxtar. Ez kam? Ma ti kam a, gonîya mi, ma ti kî xêr ama. Sağ ol, sağ ol. Mehmet Şengül. Mehmet Şengül, sare û çimunê mi ser. Ez endî se bikerî, sima ra hêdî hêdî, pirtik pirtik xatirê xo biwajî. Çîdem sona waxt nêdîye. Ya wayro kena, ti ma pers kena, ti kotî ra wa? Ez Dersim ra wo, xatir be sima. çi vajo, nişena ro berbena. Oy Fadike, Fadike. Nika dereza. Vaze. Ez naw emrê xo de teze ên Nazimîye. Evet. Nameyê Nazimîye mi zaf heşnaybî. Ama Nazim, name Nazimî eskîn o, Mamekîye bîya. Mamekîye bîye, hînî? Ya, tabî Mamekîye ya. Nika namê xo newe teze ma vajîme Nazimîye yo, hînî yo? Tabî, name uza ra Mamekîye kerd Nazim ya. Ama mi ewkê xo de, yanî xeyalê xo de mi Nazmîye nîya nêdîyêne, vatêne nîya şehero de, suko de pîl o Nazimîye. Ama Nazimîye göç kerdo, şîyo, doy bîyo tol, kes çin o. Qey bîyo tol? Qey göç kerdo? Ma, hanî çi, terör bîyo, esker kerdo tol, hukmat nêverdo kes dewe de bimano. Yanî zaf meselî. Yanî he, dewe ser yanî. Nîyo. O semed ra, o qand ra, o sewete ra. Ya, bîyo tol. Terkê milkê xo, arazî. Her arazî yo, bonê o têde ca verdê şîyê. Şîyê, şîyê. Bîyo tol, kes çin o. Şîyê gurbetî. Ma ti qey nêşîya? Ez şîne peyser amine. Ha, ti şîya reyna peyser ama. Ya. Hînî yo? Tabî. Şîya kotî? Ez şîne Ostomol. Estenbol. Ya, Ostomol a. Çiqa menda Estenbol de? 10 ser mendine. 10 ser menda. Ya. Peki, çi wext ama îta cêra? Ez 2000 de şîne esker. He. Esker amine tanî. Ti çend serrî ya? He? Çend serrî ya? Ez 35 serrî de mi. 35 serrî ya? Ya. Ma ez çend serrî ya? Ez belka 30 ser, 32 ser estî. Ez kî 34 serrî ya. He. Ama ez to ra raver şîya eskerîye. Mi eskerîya xo 99 de kerde. Ti mi ra tepîya şîya ona. He? Hela xo rê nîyade, mi rê nîyade. Yanî ma duştê jumîn derîme, aynı yaş derîme ama yanî ama ta ezilmiş bîme ti. Zaf kewta ya. Tamam, ma ta ezilmiş mi, ti ezilmiş nêbîya da. Ya wela raşt a, ez zaf qe ezilmiş nêbîya. Ya, ti hiç ezilmiş nêbîya. Meslega mi, meslega de tenik a ma vajîme. Tabî. Ya, îsa. Coka. Peki ma ta yanî kemî tabî. To nas bikerîm, namê xo ma rê vaje. Namê mi Deniz o. He. Bira Deniz, îta Nazimîye de geçim senên o? Ta geçim, yanî ta geçim zimiston zor o. Ama anon milet yono gurbete ra. He, he. Îşte tenê dîre parsî çî reseme. Anon, ya îşte îlar reseme, boru reseme, bidonu reseme. Heq xêr kero. He, sağ olasın. Heq kederê şima medero. Tabî yanî her ca sade Nazimîye nê, ma vajîme no Rojhilat de, yanî Doğu de, her ca henên o. Zimistanê xo zahmet o, qisawet o. Ya, anon o rind o. Amnan. Tenê rind o yanî, milet yon yanî, ya. Tenê beno qarabalix. Festîval beno. He. Xêr bi selamet, xêr bi selamet, xêr ama. Bî. No bira kam o, no dereza kam o? Ez Xoluk o. O bira o. Xêr ama. Xêr meydi baş. Se kena, rind a? Ma îşte uğraşmış ben bira. Halê ma yaman o. Ama voreno. Voreno? Ya. Kanê, nêvoreno, paka o ya. Mal teng o. Mal teng o, mal nêweso mireno. Çiqa malê to est? Ya o mal ha qirbî qeyda mo. Ya o ha qirbî qeyda. Heq bereket kero ma. Ben nêweşî gota min tewraş. Ti se vana ma rê? Allah size razı olsun. Deniz, ti se vana? Vatena xo peyîne vajî. Vatena ma peyîne. Sağ ol. Milet ma peyser bêro, dewonê werê sahîb vejîyê. Vano ke Deniz bira vano ke ê ke tever der ê, dewa xo kerda tal çîyê, peyser bicêrê ra, bêrê dewa xo rê, nîyo? Dewa xo şên kerê. Sahîb vejîyê. He, sahîb vejîyê. Wayîr vejîyê vajê. Wayîr vejîyê. Peki, ez kî xatirê xo wazen to ra. Orva, xêr ama. Heq razî bo. Xêr mîyan de me. Çi wazena? Mi ra çi wazena? Na, nîştane. Îştane mi wazena? Ya, bêçiku cira kerdene. He. Bêçikunê mi cira kena? Ma canê to wese bo, cira ke. Ha, cira ke ba. Se kena? Ti kam a? To ra xêrlî bî. Heq rajî bo, lew nan to dest ra. Estağfurullah. No apo delal kam o? Ha. Ti kam a? Ben 95 yaşındayım. 95 ser der a. Tabii. Heqî amro xêr to do. 10 sefer ameliyat olmuşum. Kot ra emliyat bîya? He. Berjênê xêr bo. Ben İstanbul Haydarpaşa Limanası'nda Doktor Adil Bey'de oldum. Zonê ho qesey keme. Tirkî qesey nêkeme bao. 4,5 saat bıçak altında kaldım. Ma zonê ho qesey keme. Tirkî qesey nêkeme. Zonê ma qesey bike. Ha, apo? Ti kot ra ama, nîya sona kotî? Sona da bono. Sona bonê ho? Ya. Ma zor ra kot ra amêne ti? Da qewa ra. Qewa ra? Ya. Maşallah. 95 ser der o, vano 10 rey emlat bîyo, qewa ra kî nêvejîno. Ha, qewa. Cenike nêwes a. Berda Xarpêt ewro. Hona harde, ha na fala son rew. 10 ser mi ra qiz a. Têpa mi ra kewta. Kota ya. Sonra ma honde domanî arda nika, honde çîle onta, honde gurîya. Ma? Hot laj, hot çênî. Heq to ave pê nêkero. Apo, maşallah, maşallah. 14 domanê to estê. Ra bilek vezra. Ma torn çond tenê, doman 14 tenê, torn çond tenê. Ra bilek vezra. Nika domanê mi cisman nêrê. Lazê mi. Manî zade memur o. Yani. Apo, namê to yo xêr? Ha, mi Ferhat. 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 Ferhat Tunç nas kena? Ferhat Tunç, o ke kilamî vano. Ben qey nas nêken. Nas kena? Wî bawo. Wî bawo. Kilamînê dey ra has kena? Ya o. Ne alacaksın, ne vereceksin? Nê nika ti ma ra çi wazena bao? Îştanê to zerrên o, nîyade yemîş şemo. Ti bide mi? Ti bide mi apo? Ya. Na îştanê dana mi? Sima genc ê, sima bide kokimû. Tew, ez lew nan to dest ra. Ma some. Hadi apo, kamcî het ser şêrîme? Ha, hadi. Na het ser şêrîme. Hadi ya. De hadi, de, ha. Heyle heyla, çênê kana, kalê kana, varê kana, ez esretî rindê kana. Anîya tay bine ra bijê. Ha. Ti kilama vana? Ez kilamını van. Mîkrofona zaf hes kerde. Kilafını van. Tay bine ra bijê, bine ra. Anîya zaf nîya verê fekê. Ha, o veng cêno. Tamam. Ti nîya rehet bi yanî. Tamam, tamam. Öpmeke. Apo? He. Ti kam a? Ez Cemal Gündoğan'ım. Cemal? Gündoğan. Gündoğan. He. Ap Cemal. He. Benîşt cuna? Benim bu cürme. He, to rê benîşt. Nika qijên de ma ew kerdêne ke pîla ra vatêne ke yaw ma rê beçiç, ma rê beçiç, ma rê beçiç. Ya. Jü beçiç nêdêne ma. Nêdêne, nêdêne. Hemî kî yanî zamanê bî ke hînî yo. Jü beçiç çar pîyay, ponc pîyay cuntêne. Cuna barek. He? Tabii. Jü cuntêne vetêne fekê xo ra, dêne başqê pîyay, ê cuntêne, ê vetêne, tayk bide mi vatêne, hînî yo. Ya, hen bî. Nika kî, ha? Nika kî teyna. Tu kî bicê? Anîya berezin fekê xo. Hînî yo. Ma nîya şorîme welat ser. Hetê ra kî qesî bikerîme. Ay kaxite bide mi. Ha. Ay. Nika Apo Cemal. Ha, vaz. Ma rê tayê wextanê veran ser qesî bike. Îta senê bî yaşamê şima, heyatê şima, cuyayîşê şima? Yaşamê ma virênde çinê bî. Pê ma xaltun ava îta, orvay amenê îta, mekteb ra şîyêne. Kamera de qayt kên qal bike, he. Hen orvay amenê şîyêne, pîyê mi 38 de kiştî bî. Feqîr bîme, toyê ma çinê bî. Rama Heq şoro merdan, aslan merdan. Efendim, ma henî amenê şîyêne valla. O evelîng, orvay. Peki ti 38 dî? 38 de 3 serre bî. 3 serre bî, ha, o çax de bîya yanî. Bîyune ya. Peki. Fakat pîyê xo hiç hatırlamış nêken ke senên bî. Nîno, nîno to vîr, nîno? Evet. He. Peki Ap Cemal, ta terkê memleketê xo kerd şî? Nê. He. Nêşîme. Tim îta bîya, nîyo? Tim îta bîm ya. Peki ti dew de vindena yan zî îta sûk de vindena? Dewe de nazara bağlı, merkez o yanî. Kamcî dewa? Xalto ci ra vanê. Xalto. He, mezra Nazmî wa. He. Uza vindeme. Na zimistan yê naza. Zimistan êna îta vindena, amnanî kî şona dew de vindena. Evet. Peki ti emeklî ya? Nê, emeklî nê, to hem çin. 65'lik maaş ya. He. Ti çand serrî ya? Ez 77 serr o. 77 serrî ya. Ya. Maşallah, Heq emro xêr bido to. Sağ ol. Sima verek, sima verek. Gorê to qe nasena yanî 77 yanî. Belkî 55 este yan zî çin a yanî. Honde, honde ya. Hîna aseno. Peki, Apo Cemal, ê ke ma nika seyr kenî, tever de, dugel de, gurbete de, xerîbîye de, ê ke qarşî televîzyon de ma seyr kenî, îna ra, îta ra, Nazimîye ra, suka Mamekî ra, Tuncelî ra se vana? Pêrine rê selam van. Efendim, hoş geçinmiş benê, rind geçinmiş benê. Haq Teala Îşte dîno rast bîyaro îşte. Wertê weşîye de bê, hînî yo, wertê huzur de bê, wertê huzur de bê. Haştîye de bê. Evet, evet, wertê huzur de bê. Her zaman üstünlük elde etmiş kerê. Çima ser. Peki, ez kî zaf zaf teşekkürê to ken. Heq to ra razî bo. Sima ra kî razî bo. Şeref to var kero. Dest xo bidime. Oy aman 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 oyun aldı. Kolê ma pêro bî qilêr. To ane beno, ha? Oxirê xêr bo bira. Tu o het ser. Tamam, haydi. Jê vatena to bo. Sifte ma hona ke qesey nêkerdo, sawqa nîya wedarîme. Ha, apo, ti kî yê xo weda nîya ovor ro de, Heq rajî bo. Heq sima ra kî rajî bo. Sima xêr amê. Xêr mendîme, wertê xêr de ve. Sima xêr amê, sar û çimunê ma ser amê. Sar û çimê sima wese bo. Da ma Dêsim ayme. Nazmîya ra yme. Nazmîya ra yme. Ma kî xora Nazmîya der îme. Dêsim Nazmîya ra yme, ha. Efendim, dewa ma Poxos bî. Poxos. Poxos vatêne ya. 90, yanî 90 de ma kewtme tever. Dewa ma rizney, bon monê ma pêro rizney. Rijîya. Ya. Sima kî terkit, koçê xo guret, amey nika. Nika Nazmîya de. Ya, hên vanê, Nazmîye. Ya, Nazmîya der ma nika. Nazmîya de mîye. Namê to xêr? Namê mi Cefer o. Cafer o. Ya, soyadê mi Toprak o. Cafer Toprak o. Cafer Toprak. Ya. Apo delal, ti kî xêr ama. Xêr qebul olsun. Ti kam a? Namê mi Heyder Qaraqaş. Heyder Qaraqaş, sare û çimunê mi ser. Sare û çimê to weş bînê. Se kena bao, wes a, rind a? Ti wes be, sağ olasın, ti wes a, rind a? Heq rajî bo, lew nan to dest ra. Heq dest ra, sağ olasın. Ma sima rê minetdar îme. Heq to ve sima kî nêkero. Lew nan to dest ra. Heq şerefê sima var kero. Apo? Vake ke. Ana çîyê to dest ra vake ke vengê dey wes o. He. Heq bo. Ama vengê mi ewro çin o, kewto. To ane beno. Çiqa ke vejîno. Çiqa ke vejîno. De haydi. Ma mesikne, xatirê ma mesikne. Be, Aydınê ma kî ame. Ayhan bî no. No Ayhan bî, Aydın. Ya, Aydın, Aydın. Aydın, xêr ama Aydın. Ha. Aydın lew na destê mi ra. Ay, Aydın bê na het. Bê na Heq için ha. Bê na het. A, uza vinde. Ha, va. Hadi bê. Tamam. Jî di hîrê kelmey xo ser van, xo ser van. Kelme xo ser vaze. Onder na Poxoso, na Poxoso, emego ke ma tede pîkalîka werdo. Ax emego hêço go, go, abo sogo. Da na Poxoso, na Poxoso, emeg hêço, emeg boso. Ma ke pîkalîka can do, gifto caverdo, xo rê wa beyme kowra. Vengê xo koto raştî. Vengê mi qusir de nîyamede, kilamê mi, derdê mi giran ê hama vengê mi ewro kewto. Veng, ya, şîyo ma. Kêmanîya to ma mendo, Heq rajî bo. Ama çima xo bijê, ez to ra xatir wazen. Xêr ama. Sağ ol. Ti xêr ama, sare û çimû ser sima. Damamlîk bêrê leyê ma. Înşallah. Her zamanîk ma ê ke sima teret. Aydın, xatir be to Aydın. Dest ma her zaman vêneme. Dest xo nîya rasane. No garîbano rê jê min o. Heq berjên de bo. Se vajîme. Dayê, xatir be sima. Ez kevokim vay vay, kevoka şinim vay vay, li ser bana bin bana, ez dixvînim vay vay. Ez aşiqê lê lê çavê şinim. Şarê delal. Nika ma honde qalê ci keme, vame Baba Duzgin, mekanê Duzgin. Aha, kelê Duzgin vo. Îta ra aseno, hînî yo. Cemevî ha uza aseno. Ko ke zor dero, o kî mekanê Duzginî yo. Mekanê Duzginî yo. Hona ma vajîme waxtê usarî yo, aşma çarîna, hama vara Duzginî hona ser dera. Honde hona nêhelîya. Bawo, bawo na şala to kî nêvindena. Sure, sure êna ma vajîme, hînî yo. Ti dîyo welat çiqa rindek o, ma her roj rindekîya welatî ame verê çimanê nîyadoxa, ma kî tabî no qeyde de ma kî vîneme. Ma eve çimunê xo vîneme, destê ma nîseno pa, lingê ma sonê resenê ci, ama yî kî sayîya ma ra, sayîyê programê ma ra, yî kî çêwunê xo de nîyadanê. Heya. Raştî kî hênî. Ma se bikerîme, zaf serd o, zafîk mecemedîme, hetê ra sivik sivik, hînî yo, raye bicêrîme. Hem bikerîme. Şorîme. Nîyadoxunê xo ver ra kî kele bibirnîme. Şêrîme. Haydi. Nîyadoxê ma yê delalî, meymanîya ma dewa Kurêş dewam kena. Nika lê ma de jü pîrka Bîlanê esta ma vajîme. Ay de qal keme. Pîrkê. Se kena? Rind a? Ma hênî îdare ken, rind îne. Şikir ke îdare kena. Ma çi îdare îşte ki ez teyna rune, kes çin o lê mi de. Ti teyna ra? Ya. Ma tu sifte nas bikerîme, namê xo ma rê vaje. Namê mi? He. Xatun a. Pîrka Xatune. Nika ma vajîme dewa Kurêşî, dewa de ewka ma vajîme mimbareka. Îta ma vajîme turbe wa, hînî yo, cemevî esto, zaf milet tevera êno şono îta, hînî yo? Zof êno. Zof êno. Amnan zafêr ênê ez vajî. Amnonî kî zof ênê, nika îşte vorono, onca kî ênê, onca amnan hefte de di çor qirbanî amey. Na hefte çar qirban amey. Ya, di kelezey, di kavir. Tuncelî ra amey. Qebulê Heq bo ma vajîme. Peki amnan çiqay ênê şonê, yanî ta ênê, vala zof ênê. O sire de domanê ma kî ênê, îşte lazekê ma Anqara der o, xanima xo öğretmen a. Ênê. Ênê neza. Îta ma vajîme, amnan beno şên, hînî yo, beno gumrê. Tabî neza nika butu ênê yanî. Na ra dime ênê yanî. Na ra dime ênê, îndî germ o, hînî yo? Na, germ o. Demî germ o, îndî. Ez kî neza nêbîn amune ma. Ti kotî bîya? Ez Anqara de bîne das. Anqara de? He. Uca lê kam de bîya? Lê lazekê xo de bîne. He, lazekê to uca ro. Lazekê mi mudir o. He. Xanima xo kî öğretmen a. Heq keder ci medero. Ti çand serrî ya? Vala, îndî yaşlîya na dewe ez îne yanî. En yaşlîya na dewe. 78 de ez îne, 78 de ez îne ama okuryazarim mi çin o. Çin o? Kimlîge de vanê. Kimlîge de hîn vanê, nîyo? Heq to de bi ma vajîme, Heq verê dest paye mekero. Hala, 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 hala. Heqî to besno ti genc a. Ez kên van. Heq razî bo. Van, Heqo mi el yağına, yanî mi dest paw ra meke, welû mi xêr a meke. Welû mi xêr a. Allah Allah. Mordemekê mi wertê zu heftî de şîya. Her kes amene neza vatene ke o pêxamber bi neza, hurîne dê osana cercî pêro bervenê. Zof ê, yanî, ewko de rind bi vatene ke. Vatene nê kes jüvîne hereda bo, nê kes jüvîne biherîdîyo, nê kes jüvîne biqarîyo yanî vatene. Pêro jê birawne, xirabî ya. Vatene, ya vatene, Heq, vatene goşt bara mama medê, cercî amê goşt dîne de, cercî bi bar meşê. Destê xo dana mi, ez kî îndî şorî. Heq razî bo. Heq razî bo. Bimanê weşîye. Heq to de. Se bikerîme, sifte selam jüvîn dîme. Ma ve xêr dî waye. Xêr selamet. Xêr ama. Çimo ser. Sarê û çimê to wes vo, xêr bivênê. Çi esto, çi çin o? Wele to çin, weşîya to? Heq ardo hure ke sima weş ê. Sima Heq to sima kî nêkero. Sima kî sar ma ra eksik mekero. Heq razî bo. Sima ke sonuçta sima ke na raa ma na taqîb kerd, ma tena bem memnun. Ma tena sima destek cême, tena sima quwete cême. Poşt cême ya. Poşt cême yanî. Heq şerefê sima var kero, kêmanîya sima ma medero. Ma jûvîn rê na dergîye de hên vajîme. Evet. Ya. Minetê kî kerde. Evet. Kot derîme? Ma nika kot derîme, ma dem de. Ma nika, sima nika amê Hewsê Dewa Kuresu derî. Ya, Hewsê Dewa Kuresu derîme. Evet. Mekanê Kureş derîme. Mekanê Kureş derî. Kures naqtur be, sevkeme, savajîme. Nequ virêndîya keş mîyaro. Evet, vînîya keş mîyaro. Sima rê yardımcı bo. Gerçekten. Sima, yanî, oru sima ke est, ma ke estîme, yanî gerçekten. Hên vajîme yanî. Ma çiqa ke destê vera ma yena, yanî, wazeme ke vireşîme her ca. Evet. Her kişte qesey bikerîme, mîkrofon derg kerîme, ala ma rê çi qesey kenê, se vanê, çi hal der ê, senê hal der ê. Nafa kî ewro kî ameyme sima ra pers keme. Wastena sima, vatena sima ho rê bike wa. Vallahi vatena ma îşte nawa yanî ma wazeme ke raa ma tena rind bo, dînê ma vîn mebo, kulturê ma vîn mebo. Dewa ma îşsiz mebê, dewa ma binê xo de memanê. Yanî ma neye wazeme îşte, rey virajî, her çî bibo yanî, her çî zof rindek bibo. Kureş waştena to qewil kero, vay. Heq to sima kî nikero na Kureş. Zimistanî, zimistanî ez vajî tika kes nêmaneno, sima teyna manenê. Ya, ma teyna maneme. Îşte, îyê ke tever der ê, îyê kî amnan yenê. Omnu yenê. Payîz sonê. Payîz onca. Ma taka maneme ama gerçekten dewa ma rindek a, memnun îme. Yanî tenena ke rey ke virajî, tenena ke orta, şey, ray, her çî rindek bo, tena zof rindek bo. Nika ti a qesa va, ez xo çarnen nîyadoxunê xo rê se vajî, vajîne ke îyê ke dugelû der ê, Ewropa der ê hên vajîme, îyê ke suku der ê, îyê ke taê tenê nîya durumê xo rind o, îne ra çi wazeme, raa sima, raa Dewa Kureyş, Hewsa Dewa Kureyş, raştî kî rindê nîya, xiravin a, ma wazeme ke dest pêkerê, poşt jûvîn de na rae xo rê virazê. Evet, ez ken va. Ez ken va. Tekrar dorê mi rica mi. Yanî gerçekten na raa Dewa Kureyş sona, hep milet yeno. Milet şikayet keno. Vano ke îşte raya rinde nîya. Uyo ke, mi va, uyo ke şikayet keno, uyo ke durumê xo rind o, bêrê, bêrê pêser. Hên vajîme, wes û war be waa min a delalîye. Heq to avê to kî nêkero. Ma mi namê to to ra pers nêkerd. Namê mi Fatma. Fatma wa. Evet. Sarê û çimunê mi ser. Se bikerîme? Endî çok sevindim. Xatir biwazo, ez kî zof bîyo sa. Buyurun, eke rozî yenê. Înşallah, înşallah. Sare û çimunê mi ser. Heq razî bo. De bimanê weşîye. Bereket ma vacime, hînî yo? He, bereketli. No çi hal o, camêrdê şima, kes şima çin o? Camêrd çin o, çin o, camêrd. Ma som mal, ma herme som mal. Camêrd sono qawa, sondo yen. Heq şima de bo. Ê şonê qawa. Ya. Ti kî nîya şona verê. Ya, ma na mal dawar, hînî yo? Mal gaw ya. Ma na heq a. Ma heq nîya îşte. Heq nîya. Ya. Ma şan. Saat bir van cinî camêrd her eşit ê, kuyo. Ya, kuyo îşte ya. Ez to rê çi vajî? Şandika ame, bijî zox ke. Piro de. Piro de. Nika zaf camêrd danê cinîya ro ya. Nika êndî devranê cinîya o. Nafa cinî piro de. Ma danê piro, hora ma danê piro, ta caw danê piro. Abla. Haq kenê. Namê to bi xêr? Yüksel. Yüksel. Nîyade, nîyade, nîyade. Namê xo kî namê camêrd o. He, namê camêrdun ama. Hey? Çira? E, ma çira mi ra vana, mo pî ra va, ey, mal ka ma şi vinde şi. Îna no pa. Îna no pa. He, îna no pa, ma kam no pira. He, Heq dîna de bo ma vajîme. Heyat der ê, weş ê? Yo, yo, vefat. Vefat kerdê. Rama Heq şoro astanê dîna. Sağ ol. Demek ke namê Yüksel herhalde dîna rê tesîrê xo esto. Herhalde ke, herhalde, he. Bê namê amo herhalde. Coka no pa. Pekî ti dawarê xo bena kotî çiraynena? Birr ra ha, bem ha komo. Bena birr, hînî yo? Çand saat çiraynena? 3-4 saat çirayne. 3-4 saat. Ma pekî şilî? Şilî gor birrayme. He? Birrayme. Remena kotî? Rame uza vindeme. Uza vindeme, hiç, ama ha şemsiye. Ha, şemsiye, îno. Şemsiye. Nika nîyadoxê ma Ya ma şûm ga ma şî. Abla Yüksel, ala vinde. Nika verê coy şemsîye bîye? Çinî bî. Çinî bî. Ma mine silî vera vinetî. Kulav, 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 kulav ontêne xo ser, îno. Naylon ontêne xo ser. Îna fekî degiş. Şemsîye tabî ma ça. Ya ma mecbur bîyo, ça atlatmış keno. Ma doman çin abla? Doman zî lazek mi est. Heq to rê verdo. Kot ro? Tunceli de. Tunceli de. Waneno? Yo, yo, evli. He, zewejîyo. He, zewejîyo. Ti îta, tu axayê xo teyna rê? Axa çin, çin, çin. Axa çin o? He, he. Axayê to çin o? Bira mi est, bira mi ta lê bira ho dir. He. Tu ne zewejîya? Zewejîya, ayrıldım işte, eşim vefat. He, şima jûm ca verdo. Canê şima weş bo. Sağ ol, boş ver. He, iyi yapmamış, artık oldu gitti. Bir şey, bir şey. Bîye şîyo, nîyo? Pek to ro oxir bo, Heq razî bo. Ma pek şey keder medero. Bereket bo. Narinînay, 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 herî zade, rawirze ronîşe, iska wayî de, rawirze ronîşe. Nîyadoxê ma delalî, onca ma mîkrofonê xo gureto, kotîme ra rae, ameyîme suka Tuncelîye Nazmîye derîme. Nika kamcî dewe derîme? Dewa Kureyş derîme. Mekanê Kureyşî yo, sima kî eve çimunê xo vînenê. Ey vero ma mîkrofon guret, qesey keme. Nika waye de qesey keme. Se vajîne, mi çilunê xo fîşte ci. Seva sima kî mi minete kerde, mi vake ke yê ke besenêkenê ta resê, çilunê xo ci fîyê, qirvanê xo bikerê, seva yîne kî na mon vesnen, mi hên va. Waye, roza to xêre bo. Sima bi ti xêr amê. Xêr mendîme, wertê xêr de ve. Namê to xêr? Namê mi Şadîya. Şadîya. Sima kî wayîrê tika yê, ez vajî. Nê, ma bekçî tayme. Bekçî, ma wayîr nîme, nê, nê. Wayîrên kenê. Hên vajîme. Hizmetçi, hizmetçi, xizmetên keme ama ma bekçî tayme. Ora raver çitur bî? Ora raver tika çi bî? Ora vek onca bonê kalik bî. Bonê kalik bî, di çimê xo bî. Di çimê bî, veraralix bî. Oda kalik bî, bo bî. Rijey xora. Nik ma nara dîrî rey xora ben. Kayt ma kerd newe. Ma va merijî. Sima rind kerdo. Ma çîyo ke zere de vî, yîne se kerd sima? Çîyo ke yî hona zere de rê, zere de nîyê? Nê, çîyo ke zere de bi, mamê mi to çin o. Xora zu sandiqa wa kana menda, zu karulî ho kano mendo, di xonçê xo mendo, zewna to çin o. Di kî honike menda ya. Ya. Honika ke ser o yemeg werdo, honika ke ser o çay simito ya. Dîne ra ma vatin xonçê nêzo, honika. Xonçê, honika. Zewna to çin o, yî kalik, hatra kalikîne to nika nêmenda. Kirameta Kureyş ser o tayê ma rê qesey bike. Yanî milet jêde çinay ser o yeno tika? Yanî Kureyş ra çi wazenê? Nika yî ki nêweş ê, felç geçirmiş benê, yenê ta şîfa xo vînenê, sonê. Zewna ke ez nêzonen, pîlonê ma ra pers kerî, yaşlonê ma ra. Pîlê ma zonê. Vanê ke lopika xo kî zere de esta. Lopikê Kureyşî yo. Lopikê Kureyşî yo, kele Kureyş vo. Ama nika ma bese nêkerd çever ya kerîme, gune ti vake ke gon vejîyo. Gon ke nêvî çever ya nêbeno. Nê, çever beno ra, lopik nêvejîno. Lopik nêvejîno. Ya. Lopik nêvejîno. Bê gon lopik nêvejîno. Sare û çimunê mi ser, sare û çimunê mi ser. Ez xatir wazen to ra. Xêr ame, oxir bone. Raa sima ra kerdîye bo. Heq rajî bo. Şêrîme zere. Hadi. Pîrkê. Qey hîn vindeta? Qurban Allah se. He? Sek. He? Qey hîn destê xo ard pêser? Xirab o vanê ya, hîn meke ha. Ya, ya. Ha, hînî yo? Mete xirab o. Mete xirab o. Kurêş xirab o. Ya Kurêş. Pîrkê, nika ma mekanê kam derîme? Mekanê Kurêş derîme. Mekanê Kurêş derîme. Ya. Nîyo? Ya. Namê to çik o? Namê mi Xezal a. Pîrka Xezale. Ez xo rê Nazmîye de nîşten ro. He. Xo rê tek binê bon der a. Tek binê bon der a. Ya. Kesê to çin o lê to de? Estê, mostomol de nîn. Kam esto Îstanbul? Lajî estê, kar der. Xebetînê, îne gurînê. Kes, ke baxmê kes mi rê çin o. Baxmê na Kurêşî esto. Ma kî surgin bîme şîme Ostomol, ez kî xo rê perro ama ta, ta teyna ro. Ne aylixa, ne to, ne terîyo. Xo rê seya na Kurêş de yen zu ke loqmê Heq mi de da. Ben wen. Kurêş şima de bo. Pekî pîrkê Xezalê, ti mayîşa 65 nêcêna? Cên, hîrê asm de cên. Hîrê aşm de jû cêna, hînî yo? Ya, hîrê asm de 300 cên. To rê besî kena? Ma besek nêkeme. Kira kî dana, alatek pereşîye kî dana. Heq ardim kero. Heq ardim kero, he. Ya. Îta ra domananê xo rê çîyê vana? Ma domanê se vajî ke. Ê ma, ê nika ma sêr kenê. Namê îna vaje, namê îna vaje. Namê dîne Erdal Keser. He. Xêrî Keser. He. Ha. Abdullah Keser, jûk naw na Tuncelî de. He, jûk naw Tuncelî de. Heya, îna, Cafer, he, Cafer Keser. Pêronî rê, hînî yo? Heya. Selamê xo vana. He, he, selam vana, ya. He. Selam vana, Heq to ve sonî kero, selam vana. Heq razî bo, Heq şeref to var kero. Ya, se ke, çiqa ke o ko bêxêrî ke ama cîgera. Cîgera, daîma ci rê, ya, ci rê minete ken. Heq na xo ci ra dûr. Heq şima de bo. Destê xo bide mi. Destê xo bide mi. Hîn qaytê cayê to kena, zerrê mi helênena. Ax gulê gulê, gulê gulê, gula canê mi. Çiğdem, çito hîn destanê xo kena ya ti? Minete kerde. Minetî kena? Ya. Heq minete to, recayê to, duayê to qebul kero. Çi ke, çi mirodê to ke zerrê to de esto, yê to kî qebul kero. Heq razî bo waya delal. Yê her kes qebul kero, kosevê kî yê ma. Heq razî bo waya delal. Nika nîyadox ma vînenê, vanê, ah, onca qedîya. Ya bira. Onca qedîya. Ya bira delal. Vanê ke, defe defe lomê xo kenê, vanê, yaw, programê şima rind o, weş o. Ancax, yanî zaf, zaf rew qedîno, ma nêzanîme ke, yanî, beno ya, dîrê roportaj kerd, honde nîyada ke xafta qedîno. Xafta qedîya şî. Ma se bikerîme nîyadoxê delal, her roj, her roj ma ême çêyonê şima de beme meyman. De haydi. Nîyo? Ewro kî ma ra honde bîye, bimanê rindîye de, bimanê weşîye de. Xatir be sima.